A continuación vas a poder escuchar el sonido de tren original que viene en este reloj. Su calidad es excelente porque el sonido es tan original como un tren, como una máquina de vapor. Si quieres impresionar a un niño o a una niña con un regalo, bueno, este es el regalo que les puedes dar porque van a quedar impresionados. De hecho, este reloj es antiguo y coleccionable y aquí está su sonido.